Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ ыалдьыттыыр үрдүк категориялаах хирург быраас, кини доруобуйа харыстабылын туйгуна Василий Слепцов. Василий, үтүө, үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Тааттаттан төрүттээх Василий Геннадьевич Слепцов кыра сааһыттан быраас буолар ыра санаалааҕа. Онуоха оскуолатын бүтэрээт тута медик үөрэҕэр киирэн хирург идэтин баһылаабыта. Кини билигин Михаил Ефимович Николаев аатынан бастакы нүөмэрдээх национальнай медицина киинин хирургия салаатын сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах хирург-быраас. Аймахтарбытыгар быраас суох этэ. Билигин миигиттэн саҕыллан тастыҥ бырааттар-балыстар быраас буоларга дьулуһаллар диэн кэпсиир. Онтон бэйэтин оҕолоро кыралар, өссө да идэлэрин талыахтара эрдэ. Василий өрүү үлэтигэр буолан дьиэ-уот, оҕолор өттө ордук кэргэнигэр Аннаҕа сүктэриллэр. Ол да буоллар, иллэҥ буоллулар эрэ, спордунан дьарыктанан, бултаан-алтаан, балыктаан бары бииргэ дьиэ кэргэнинэн сылдьаллар, араас дойдулары кэрийэллэр. Атасчыттар биэрэргэ буоларбыт быһыытынан биһиги бастаан дьэ көрөөччүлэрбитигэр тугу астаан көрдөрөрбүтүн кэпсиэххэ, дьол кэнниттэн сыыйа үлэҕэ-хамнаска киириэхпит. Бүгүн биһи шашлычки из жеребятины оҥоробут. Спаржаны жарылыахпыт. Овощная нарезка. Укроптаах уонна петрушкалаах уонна витаминный облепиховый чай. Аха, оҥорохпут дьэ. Ону барытын күндү көрөөччүлэрбит дьэ өйдөөн көрөөрүҥ эрэ. Билигин Василий биһиэхэ ас эрэ туһунан буолбакка, ас киһи доруобуйатыгар өссө туох туһалааҕын, тугу иһиэххэ сөбүн, тугу ордук туохтан ордук туттунарбыт туһунан дьэ сиһилии кэпсээн барыаҕа дии. Дьэ то билигин хаалыахха. Бастаан тугунабыт. Бу эрдэттэн Эрдэттэн быһан аҕаллым эппин. Олохпутугар түргэнник туттуу-хаптыы онно ас ас астанарга бириэмэ хороҕор тиийбэт. Ол иһин дьоҥҥун соһутаргар, үөрдэргэр, ураты оҕустук астаан оҕолору үөрдүөххэ кэргэҥҥин, дьиэ кэргэҥҥин үөрдэргэ түргэн баайтык оҥоруллар. Онно духовкаҕа буквально хүрбэ үсүн мүнүүтэ буһар. Сөп. Очо би духовкабытын бэлэмнээн кэбиэххэ дии. Эти туохтур кэммитигэр. Шашлык курдук болар булааччаҕына үөлэр буоллахпыт дии. Аха. Шпажка үөлэбит. А так этим булаана наһаа улахан оһуох квадратиктарынан бысталыыбыт. Аха, чараскана. Чараскана. Түргэнник буһарыгар дии. Түргэн маринад диэхэ да. Эппитин быһан бараммыт кыратык майонез кыһытыгар түһэбит. Майонез онно улаана соевый соус ол иһин туустаммат. Онно жульбятина бэйэтэ диетическэй эт булла дии. Кыра холестерин холестерин диэни кыра. А так биһи төрүт сахалар аһыыр эттэрэ булла дии. Основной сүрүн аспыт. Эт аһылык. Ынах Аха. Ол иһин бэйэтэ элбэх специята суох үчүгэй минньигэс буолар. Көннөрү ууга да буһартахха чөбөтүк буһар. Ол иһин на глаз эмиэ да кыратык маринад курдук оҥоробут сөп. Өр сытар баппыт. Ох. Дьэ, Василий, эн бу наһаа олох эппиэтинэстээх үлэҕэ сылдьаҕын дии. Дьон эйиэхэ өрүһүттэри кэлэр буоллахтара дии. Били баарын бэйэҥ этэн аһардыбытын дии саамай бүтэһик туох диэбитин шанстара диэбитин да. Хайдах үлэҕин уонна бу дьиэ кэргэҥҥин, сынньалаҥҥын аттаран атаараҕыный? Хин биир үлэҕит бириэмэннэн буолуо? Былааннанар дии хин биир эпэрээһилэригин. Аха, үлэ чааһа, конечно, хасырдырдыттын. Ким бары түһаттахтан эрдэ бастакы мен барабын диye үлэбэр. А так үлэбит чааһа төккө бүтэр. Наһаа хойтаабаккабыт эт сөпкө бүттэхпитинэ киэһэ бары бииргэ олороммут аһыыбыт, ким хайдах күн ааспытын ыйыталаһабыт. Так дьиэ кэргэммитинэн киинэҕэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Өрөбүллэрбитигэр балыктыы бараһатыыбыт наар айылҕаҕа. Ол аата эйиэхэ арыы бириэмэ иһин көстөр эйиппатта дии. Оту били киинэҕэ эн онно манна көрдөххө хирургтар уонна быраастар хассартан киэһэҥҥэ диэри туохха сылдьар курдук буолаллар дии. Балыһалҕа сылдьар курдук буолаллар үлэлэригэр. Аха, дежурство бөҕөтө буолар дии. Аха. А так. Уопсайынан үлэлээбитим 15 сыл буолла дии хирургунан үлэлээбитим. Онтон бу бэстиэннэ биир сыл дьуһундаабаккабын бэрин иһин хынньанарга оҕолору кытта бириэмэ таарарга бириэмэлэнним диэхпин. Дьоттон бу иннинэ оччоҕуна Бу иннинэ туох баар бырааһынньыктарга өрөбүллэргэ иһин биир наар дьуһуннайдыыр этим. Дьиэбэр оннук хуох кэриэтэ буолар этим наар. Чэ, биһиги манна бастакыттан хаҕалыахха сөп. Мээнэ киһи быраас, мээнэ киһи хирург буолбат диэн ааттыыллар. Дьэ, бу хаһан эбэтэр хаһааҥҥыттан диэххэ дуу, хирург буоларга сананна? Мин бэйэм быраас буоларбын санаммытым где-то тохсус кылаастан оҕо ааспыттан. Оҕо ааспыттан тохсус кылааска сылдьаммын мин оскуоланы бүтэрдэхпинэ быраас быраас үөрэҕэр киирэммин быраас буолуом этэ диэммин эрдэ быһаарыммытым. Ол иһин онус 11 кылааска Малая медицинская академия диэҥҥэ үөрэммитим. Онно үчүгэйдик үөрэнэн, бэлэмнэнэн туох Якутский государственный университет оччолорго онно үөрэххэ киирбитим бюджетнайга. Аны бүтэрэн хирург буоларга ординатура, интернатура, аспирантура ааһан Блин, күн ыллы идэбин табылбыттан олуһун диэн үөрэбин. Ото эйиэхэ бу ким эрэ холобур буолбута дуу, эбэтэр ким эрэ үтүктэн дуу, ким эрэ курдук буолуоххун баҕарын, эбэтэр туохтан ылтаан бу мин олох хирург буолар эбиппин диэн кэллэ ана. А так холобур диэн мин бэйэм дьиэ кэргэммэр быраас суох. Ийэм кыра эрдэхпиттэн этэр этэр этэ. Мин оҕом улааттаҕына быраас буолуо, миигин эмтиэ. Уонна ийэм ийэтэ эбээм дии Варвара Максимовна наар оо дьэ бу ийэммит улааттаҕына быраас буолуоҕа, барыбытын эмтиэҕэ, көрүстээх дьиэҕэ диэн мечтайдыыр этэ. Ол иһин оннук өйбөр хаалан быраас буола барбыппын. Тыы наача эбитчи, ол аата оҕо кыра эрдэҕинэ, кыраһартаҕына дьонноро программалаан кэбиһиэхтэрин эбэбит да. Эни мен кинилэр баҕаһаналарын толороҥҥун бырааска быраас буоларга хананнаҕын дии. Аха. Дьотто билин бэйэн оҕолоргор туох диигиний? Бэйэм оҕолорум бу эппитим курдук наар дьүһүннэрдирбин көрөннөр быраас быраас буолар идэттэн куттаналлар быһылаах. Аҕалара наар һоох, наар үлэтигэр да? Аха, хаҥа жыл буллуун, 8 марта буллуун, төрөөбүт күннэргэ эрийин хороҕор дьуһуннарга хаалар быраас балыһа бар. Ол иһин билин уолум 16-та музыкальный училище үөрэнэр. Тромбон идэтин баһылаан баһылыы сылдьар. Билин оһотору бүтэриэхтээх. Творчество киирдэ. 17 сааһа. Оччоҕуна хирургияттан быраас өттүттэн ыраах эбит. Быраас өттүттэн ыраах аха. Отон бэйэҥ баҕарыаҥ этэ да холобура оҕолоруҥ быраас дуу хирург дуу буолуохтар. Кыдьыкты эттэххэ иһин киһи баҕарар эбит. Кэннигиттэн ким эрэ быраас буолан хаалын. Иһин биир быраас идэтигэр аньыын батыһар киһи баара иһин биир киһи ну кыдьыкты эттэххэ баар эбит. А так мин племянниктарым блин биир племяннигим иккис курска үөрэнэ сылдьар. Мен хирург буолабын дядя Вася диир. Каникулы кырата сылдьар. Ото эйигин батыһар киһи баар эбит өссө биир. Бар буолбут дии. Биһи семьябытыгар бар буолла. Бу иннинэ эппитин курдук бырастар хуохтар диэбитиҥ дьэ аймаккытыгар. Кэргэниҥ өттүгэр эмиэ. Кэргэним өттүгэр. Кэргэниҥ быраас буотах диэмэ? Кэргэним быраас буолбатах. Кини бухгалтер. Экономическай үөрэхтээх. Бу мантыйбытын кытта бииргэ үөрэн кэлэйэн. Эти кыһылыттан эмиэ гына хачаана Араас өҥнөөх болар гына хайыахпыт. Араас өҥнөөх болар гына. Биһиги бу биир иннинэ Василийдин кэпсэтэрбитигэр туох титиҥити учуонайдар, үөрэхтээхтэр дакаастаан тураллар эбит. Мас арыыта ордук саамай үрдүк холестериннаах диэн дии. Аха. Ынах арыыта уопсанан туох диэн баар дии. Липопротеиды высокой плотности, уонна низкой плотности диэн Били хаанын иһэ үөрэтиитинэ. Ону улаана высокой плотности хаан били сосуд быыһынан бара турар. Онтон низкой плотности улаана хаалан хаалар. Сосудка иҥэн хаалар. Оччоҕуна атеросклеротические бляшки буолар. Э, буолааты биһиэхэ мас арыыбыт куһаҕан туохха киирсэр буоллаҕа дии. Үлэҥ кэнниттэн кэлэн астыргын сөбүлүүгүн? Үлэҥ кэнниттэн уопсанан ас астыыбын наһаа сөбүлүүн. Онно ас ас астыыр передачаны көрөрбүн эмиэ наһаа сөбүлүүбүн. Хайа. Асчыттар передачаларын эмиэ үрдээҕин диэн сэргээн көрөөччүбүн. Бириэмэ көһүннаа көрөҕүн. Бириэмэ көһүннэҕин иһин көрө сатааччыбын. Оттон үтүктэҕин дуу тугастаабыттарын көрөҥҥүн игин? Интэриэһинэй ас астаммытын көрдөхпүнэ, конечно, сразу киһи ой манныгы баҕарбыт киһи, боруобалаабыт киһи диэн иһин биир баҕарар дии. Онно олох аама интэриэһинэйдэри өйдөөн хааллахха, өйдөөн хааллахпына иһин астааччыбын. Наһаа үчүгэй дьоо да биһи биэриибитин дьоҥҥо туһалыыр, дьон элбэҕи көрөн үөрэнэр эбит. Дьэ, онтон дьэ ити баарын эппитиҥ дии хассар дэһэт таҥаартан тураммын үлэбэр барабын диэн. Уонна күҥҥэ эһиэнэ дьэ бэрээһилэргит барыта былаан быһыытынан бараллар дии. Аа, биһиги биһи балаһабытыгар, биһи отделениебытыгар плановый операциялар диэн буоллар. Улаата эрдэ биллэр хронические хроническай ыарыы буоллаҕа дии, хирургическай эмтэнэр. Оннук операцияны биһи биир күн биир күн үлэ күнүгэр 5-6 операция оҥоруохпун сөп. Мин дьиҥ шашлык курдук гынааркын шашлыгы бэйт ырааҕырааххыннаха түргэнник буһар дьиэчилэр дьэ олуйун. Аха, ну арый чараас. Олейн түргэнник буһар. Олейн түргэнник буһуо. Онно все-таки туох улади, желебятина улади. Олейн это раз. Олейн суога барыта хайылыгына түргэн оҥостук таһарааччы туох курдук. Хата чугаһарбакка. Холобура, били эпэрээһийэн кэнниттэн аха улахан үлэ ааспытын кэнниттэн дьон доруобуйата көннөҕүнэ, сүүрэ-көтө сылдьалларын көрдөххүнэ, тэһэстэн туох санаа киирэрий? Уопсайынан быраас буолбут идэбиттэн наһаа үөрэбин иһэ. Онно дьоҥҥо көмөлөстөхпүн, көмөлөһөрбүттэн, ол көмөбүттэн киһи киһи үтүөрэн үөрэ-көтө сылдьарын көрөммүн наһаа дуоһуйабын. Кэнники көрүстэхпитинэ бирээме табаарыстыылар курдук. Ой, привет, имя буолааччы. Наһаа үчүгэй. Бүгүн биһиэхэ студияҕа Василий кэргэнэ кэлсэн олорор уонна Чабадик кэпсиир. Улсаҕа ийин баран истэхпитинэ дорооболоһоллор диир, кэлэн кууһан ылаллар да. Наһаа үчүгэй дии. Махтаналлар буоллаҕа дии дьоннор. Бэйэҥ онтон эмиэ астынаҕын. Онтон киһи наһаа үөрэр уонна дуоһуйар. Киһи үлэлии дьарайыппын, дьоҥҥо көмөлөһө дьарайыппын, үтүөнү үчүгэйи оҥорор эбиппин. Биһиги эппит аҥаарын спашкаҕа ииллибит, бэрт кыра хаалла. Ол кэмҥэ биһиги кылгас тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Олоххо туох баара буолар буолаа дии, үлэҕэ эмиэ сатамматах түгэн баар дуу? Блин, учуутал эттэхэ хирургия, хирургия без осложнений не бывает диэн курдук. Биир ыарахан, ыарахан түгэннэр табыллыбатах биир түгэннэр бааллар. Гаман хас хас сырыйа айаннык буолбат. Биддемет. Биддемет буолар буолааччылар оннук түгэннэр. Дьэ, бу хирург буоларга Василий тон элбэҕи ааспыт буолуохтааххын элбэх үлэни, үөрэҕи, киһи үөрэҕин бүтэрдэ даҕаны тутатына хирург буолбат буоллаа дии. Сразу хирург буолбаккын мединституту бүтэрэн бараҥҥын. Мин хирургияҕа ординатура ааспытым. Эмиэ маннык со стажировкой на рабочем месте диэн да хирургическое, ага, хирургическое отделениеларга. Эмиэ дежурнайдаан ыарыһахтар көрөн, опытный быраастар кытта үлэлээн. Холобура, ол үлэлииһи дьаҥҥын туох диэн баара этэ холобура наһаа ыарахан үлэбит арааһа мин сыыһа талбыппын дуу хайдах дуу диэн куттанар иин түгэннэр бааллар этэ дуу? Билин кэлин санаатахпына оннук түгэннэр хоһуктар эбитэ. Харса хоһ. Харса хоһ баран иһэр эбиппин. Онно журнайдаан аттым сразу журнайдаан хаалаҕын бараҕын кэлэҕин барытыгар барытыгар бары. Куттаммакка киирсэн иһэр этим наар. Оттон ол иһин бардыгар үөрүйэҕиҥ буолуо дии? Араас кутаннык буоллаах. Однокурсниктаргын кытары бииргэ үөрэммит оҕолоргун кытары хайдах? Однокурсниктарбын кытта бииргэ үөрэммит оҕолорбун кытта билиҥҥээҥҥэ бары билсэбит. Бары быраастар. Бары быраастар. Биһи курспуттан именно медицинаттан барбыт киһи олох аҕыйах. Блин, бары практикующие быраастар, үксэ заведующие. Главный быраастар бааллар. Кыргыттар элбэхтэр дуу, уолаттар элбэхтэр этэ дуу үөрэнэргит саҕана? Биһи хин ара бара хин тэҥ хоҥос этибит биһи курспут. Кыргыттар да бааллар этэ, уолаттар да элбэхтэр этэ. Именно именно классическай баайтык туохха бүтэр бүтэр биһиэнэ уолаттар эрэ хирургия барбыттара. Аҕыйах кыыс. Хирургиятын талбыта ол кэнниттэн туохха барбыттара. Ити эндоскопияҕа куттах көрөр. Дальше били туохха үрдэтиниигэ. Хирург буолбутун кэнниттэн, бу эпэрээһийэ оҥорбутун кэнниттэн дьонуҥ төһө астыннылара? Ийэ. Ийэм астынан булам оҕом бу кыра эрдэҕиттэн баҕарбыт идэтин талан үөрэнэ сылдьар бүтэр үөрэнэн бүтэрдэ блин хирурдуу сылдьар диэн астынар аҕай буолла гаман үөрэнэрбэр үөрэнэрбитигэр ити түүннэри иһин биир үлэлээн балыыһаҕа үтээн хороҕор кэлбэппит дьиэбитигэр уже үөрэнэн халлаан дьондук Этэргэр стресс стресс таппытым аҕай була ийэбин. Өтөн хаалан. Аха. Телефон убаат операционный киһи диин. Анна Павловна. Э боно тэти билин эттиң же аймактар бар. Кэргениң дөттүттэн уна бэйэҥ да аймактаргар биир быраас эбит. Ол аата эн аймактаргын бэйэҥ көрөҥ. Бэйэн эмтиигин. Нупалар да. Уонна Василий олонтуктанар аһалайбыт быһылаах, ол иһин кини бэйэтин кэнниттэн кэлэр быраата эмиэ хирург буолан эрэр. Э, быраас буолан эрэриттэн эмиэ үөрэр. Хирург буолаары сылдьар эмиэ? Эмиэ хирург буолабын диэн дэби хайаабыт настройкаламмыт. Ага. Онно именно хирургическое отделение үлэлиэм этэ диэн блин балыһаҕа үлэлии сылдьар стажировка курдук. Уборщигынан гынан уже барытыгар интэриэһиргээн, перевязкаларга, укол туруорга үөрэнэн. Оттон билигин эйиэхэ дьэ практиканнар буола кэлэллэрэ буолуо, опыттаах хирурга. Ага, практикан диэн ординатордар буолла дии. Уже ординаторы первого или второго года диэн буоллар. Аны улаана уже на самом деле доктор ординатура дьон туох самостоятельный бэйэлэрэ хатыахтаахтар кыра эпэрээссийэлэри да бэйэлэрэ уже хирург курдук эппиэтинэс сүгэргэ үөрэниэхтээхтэр. Кыра эпэрээссийэ диэн холобурунну туох киирэрий? Били местная местная туох под местная анестезия диэн да? Таһынан. Ага. На тириигэ онно Туох Подкожная жировая клетчатка. Ну, операция алта ыараханнаах буолла Алта категория арахсар. Алта категория арахсар буолла Аны бастакы иккис категорияны уже ординатор второго года уже атыхтаах по практическим наукам. Ол оннук эдэр бу эйиэхэ практиканнар кэлэллэригэр үксүн уолаттар дуу, кыргыттар дуу? Бэстиэннэ бириэмэ быһылларга кыргыттар элбээтилэр хирург буолаары. Дьахтар хирург буолбат диэн санаан да. Ол булаана мен анаабар сыыһа убеждение. Блин, хирург, хирург буоларга упсанан кыһыттан уолтан кыһыттан уолтан тутулуга суох. Хирург буолар киһи, буолуон баҕарар киһи тулурдаах буолуохтаах. Эти качестволара. Эппиэтинэстээх буолуохтаах да. Билиилээх, күүстээх. Күүстээх аналаах, элбэх билиилээх. Булуктаах дии. Хайдар кыдьык оннук дии хирург буола да биһиги харахпытыгар эр киһи көстөр. Антыкайбыт кыыс эмиэ буолан сөп баҕа буллаа дии. Хаалбыт соуһун кыратык маннык икки ардыгар тарҕатан. Тарҕатан. Оны бу үрдүтүн хаппаппыт чи? Хоох аһаҕас хаалларабыт. Ата сүүрбэччэ мүнүүтэ духуопка турдаҕына уже буолар. Хитэр. Чаман ылабыт уонна уган кэбиһэбит. Сүүрбэччэ мүнүүтэҕэ духовкаҕа уктубут. Саамай туох туохха уокка турар, күстээх уокка турар. Саамай күстээх уокка. Сөп биһиги сылгыбыт этин духовкаҕа буһара уурдубут. Манна сүүрбэччэ мүнүүтэ буһуохтаах саамай улахан уокка, ол ата түргэнник буһар. Онтон билигин паржа диэммитин ыһаарылыбыт дии маны. Маны ыһаарылыбыт. Бу лук бииһин ууһа. Омук норуотун наһаа сөбүлээн иһиир. А так бу спаржа бэйэтэ туһалаах киһи доруобуйатыгар манна калийын элбэх, улаата сүрэххэ үчүгэй дии. Уҥуохха. Уҥуохха кальций, кальцийдаах, калийдаах. Уопсайынан туһалаах. Уопсайынан мин саныахпар үүнээйини күөҕү сиир ордук киһи доруобуйатыгар туһалаах буолуо дии. Бу биһиэхэ тоҥнуу кэлэр да? Маннык биһиэхэ тоҥнуу кэлэр. Биһиэхэ буллаана холобур баарын эппитиҥ дии. Холобура холестерин, масарыытын наһаа элбэҕи иһиир буоллахха киһи үрэҕэр наһаа буортулаах диэн. Ол оннугар кини ынах арыытын Ынах арыытын туттабыт. Маннык дозированный еще баай арыы булбутум маннык маҕаһыыҥҥа Бэлэм. Бэлэм. Холобур эмиэ маны тоҥордоо шубалык кэлэр ата. Арыы ириэнэх диэн. Ириэнэх буолан маннык кэлэр эбит да. Наһаа элбэҕэ буолбакка дии, көннөрө Наһаа элбэҕэ буолбакка. Аха. Оччоҕуна эн мас арыытын туһаммаккын? Ох, мас арыытын аҕыйата сатыыбыт. Киһи туттарыгар асастыырга. Мас арыытын оливковай арыытын туттуҥ диэн баар дьон. Аха, онно оливковай, оливковай арыы диэн эмиэ с низким содержанием холестерина диэн считается. Онон хирург быраас этэрин истиэххэ, мас арыытын туттары, сиири аҕайатыахха. Бу ынах арыытыгар, ынах арыытыгар то биһиги өбүгэлэрбит бар онно буһарынан аһаан сиэн кэллэхтэрэ дии. Аха, биһиги өбүгэлэрбит төрүт мас, мас арыытын диэни билбэккэ ынах арыытыгар улааттахтара дии. Оннук. Уонна төткүччүк оливковай арыы ордук үчүгэй буолуо. Астаныгылланалар. Аха, онно спаржабытын ыһаарылыырбытыгар картык чеснок амтанныыбыт. Амтана тупсарар. Аха, оччоҕо үчүгэй буолар. Чесногу хаан арастыр дииллэр кырдьык да? Чеснок Чеснок туһата элбэх буоллаҕа дии. Бандиттартан хаалаан хаан араастыырга тиийэ. Так, уже улла оҕуста да? Бу күүстээх плиткабыт. Үчүгэй. Түһүн биэрэбин. Эти наһаа күүстээҕин иһин кыратык кыччата түстүм. Аха. Онно бу спаржалтын ламмыт мээнэ маннык уган сразу талаайат. Түргэн маайтык буһар блюдо эмиэ. Холор кылгас кылгас кэм иһигэр ыксаллаах да бириэмэҕэ киһи түргэнник буһарынан тотохана минньигэстик аһыан сөп. Оннук киһи үлэтин кэнниттэн. Үлэ кэнниттэн кэлэн баран биир чаас иһигэр ыалы оҕолоргун кэргэҥҥин тоторор аскын буһара охсоҕун буоллаҕа дии. Онно самое главное туһалаах буолуохтаах. Оннук. Ото быраас киһи буоларыҥ быһыытынан онно көрөрүҥ буолуо, оттон биһиги орохтор туох баарынан хороҕор иһэн кэбиһээччикпит. Дьэ биһиги аспыт барыта бэлэм буолан эрэр, бэрт кылгас кэминэн барытын боруобалыахпыт. Билигин тохтобулга баран ылыаҕыҥ. Сөп. Онтон дьэ итиэн эттиҥ дии холобур үлэҕитигэр барыта былаанынан эрдэттэн былааннаммыт ыарыһахтары көрөн туран эпирээһилиигит. Ордук туохха эпирээһилэтэллэр эбит дьоннорун тугу туохтарын? Ордук элбэх эпэрээссийэ все-таки үөс тааһа буолар буолуо. Биирдэстэрэ. Национальный кииҥҥэ үс хирургическое отделение 800 киһи эпэрээссийэлэнэр үөс тааһын ылларар. Сылга 800 киһи. Наһаа элбэх эбит дии. Оччоҕуна саамай элбэх эпэрээһи үөскэ оҥоһуллар. Ол таастарын ылаллар дуо эбэтэр үөстэрин? Ол тааһы таһаарарга үөс тугун халаабыһа диэн буолар. Үөһү үөһүн кытта тааһын бииргэ быһан быһан ылыллар. Аха. Видеолапароскопическая диэн операция. Улаата улахан хайдыыта суох кыра Курдар киирэн. Аха, кыра кыра точканан курдар киирэн видеолапароскопическая диэн операциянан үөс тааһын үөһү кытта бииргэ быһыллар. Отон туохтан халтаан үөс тааһырарый? Ол дириҥник чинчийэн үөрэтиллэлик. Таас үөскүүрүгэр тугу элбэх була дии. Биричиинэ. Биричиинэтэ наһаа элбэх. Улаата нууччалыы наследственность. Бииргэ төрөөбүттэргэр баар буоллаҕына, эниэхэ эмиэ баар буолуон сөп диэн. Ийэттэн аҕаттан эмиэ бэриллиэн Ийэттэн аҕаттан бэриллиэн сөп. Спортунан дьарыктанаҕын да уһуктуу, хайдах хамсанаргыттан, тугу сииргиттэн, хайдах ууну иһэргиттэн барытыттан зависит. Олоҕун укулаатыттан эмиэ тутулуктаах буоллаҕа дьоллоорда. Ол онно билин үөрэтин көрө сылдьабыт. Онно үөс тааһын таһаарбыт тааспытын институт геологии алмаза биэрэммит спектральный анализ оҥоттороммут именно ханнык улуустан элбэх таас кэлэр эбит диэн быһаарарынан. Ээ, сөп. Оччоҕуна ол чинчийии кэнниттэн ханнык ордук улууска бу ыарыы элбэх эбит диэн. Элбээбитин көрүөхпүтүн сөп. Ити үөс тааһыгар эрэ буолбакка, холобура, сүрэххэ эмиэ оҥороҕут Аха, ол кардиохирурдар. Аха, хөп. Онтон холобура бу маннык уопсай ылан көрөһүнэн этэллэр дьэ сүрэх ыарыыта кэлин тымыр, сүрэх ити ыарыылара эдэр дьон ыалдьар буолла диэн этэллэр. Тин кытары төһө сөбүлэһэҕин? Кэнники бириэмэ оннук эпизодтар бааллар, а так киһи сүрэх ыарыыта норуот норуот аайы баар буолар Так массовай деп дьону ыалдьар диэбэппин. Аскыттан игин барда тутулуктаах. Киһи бэйэтин олоҕун хайдах олороруттан, тугу дьарыктанарыттан, иһириттэн, аһыырыттан диэн дии. Онтон хөпкө хааһын диэн нуччалыы пп диэн ааттыыбыт. Онто бэйэҥ төһө көрүнэҕиний? Төһө көрөҕүн оннугу? Көрүнэ, бэйэбит кэпсиирбитин, конечно, көрүнэ, көрүнэ атыыбыт. А так биир успейдаабаккын буолаа Хасырда ну эрдэ үлэн чаһа эрдэ хаҕынар буолан хасырда улуу эрдэ киһи биир туйон баарар да үлэлиэн баарар Үлэһин Ас астанан аһыам кэритэ утуйа түһэн кыртык утуйа түһэн оннук бааллаа дьэ. Дьэһэп онтон бу кэнники сылга кэнники бу сылга диэтиҥ дии арый бириэмэлэнниҥ. Аа. Дьуһурсубайын турарыҥ аҕыйаатаҕа буолуо. Уопутаран, кыдьаҕаһаппыттар игин буолуо да? Ол эмиэ баара. Отон уонна оттон телевизорин көрөҕүн? Телевизоры көрөн НВК-ны ол хас күн аайы сериал сериал иин көрөр буоллум. Ааха. Отон эһи тускутунан наһаа үчүгэй хирурдар диэн биһиэхэ сериал таххар дии. Онно эмиэ уһуллан тураҕын? Уһуллар уһуллан турар буолбакка туох аҕыйах кадрга хапсыбыппыт а так үлэлии моменнарбытын кыратык устубуттара. Ол онно биир-икки картина баар буолтаахпыт. Сериал эһиги үлэлии дьэркэммитер уһуллубута дии, олоо дьиҥнээхтии. Аха. Дьиҥнээхтии үлэлиир тахпытына съемочная группа киэһэ буолун сарсыарда буолун олох боевом настрое. Үлэлэрин курдук кэлэллэр. Үлэлэрин курдук кэлэн хас күн аайы кэлэллэр. Здравствуйте, биһи кэллибит. Оны то билигин ити туораттан бэҕэтин көрө олорор курдук буолаҕын дуу сериалы көрө олороҥҥун? Оннук ощущение, наверное, киинэ киинэ буллаа дии. Үлэһин бэйэтэ сценарийдаах, туох сюжет сюжеттаах туох моменнар туох киинэ буллаа дии. Ровно тинник буолбаппа булла. Ровно ник буолбата. Наһаа биир корейскай сериал көрбүтүм. Онно барта хирургдар бааллар. Онно көрдөхпүнэ арай биир хирург, хин биир ханнык баҕара сериал, сериал да буоллун, киинэ да буоллун, хин биир олоххо буолар историяттан сюжеттан ылар буоллахтара дии. Онно бу сериалга булана хирург хайыр били мунар тэнэр хайда эрэ куттанар хайыгарын сөп онтон ыарыһах кэлэн иннигэр хытынан кэбиспитигэр кини бэйэтэ да өйдөөбөккө хаалар бу киһини хайдах эпэрээһилээбитин быыһаабытын сөптөөх диагноз туруорбутун оннук буолар да эһиэхэ ити дьиҥнээх баар буолуон сөп толоххо оннук түгэн буолуон сөп аха туора маннык экстренный случайга тугара. Тугу эрэ сөбө тутан, хаба тутан да, или хөпкө туттан, тугу эрэ хөпкө туттаҥҥын оҥороннор, например, эпэрээсси кэнниттэн таххаҥҥын токуйдуоххун например, маннык маннык гыммытым наһаа үчүгэй табыллыбыт. Ама даҕаны мин оҥорбутум да диэн. Оннук токуйдуохха. Киһи итэҕэйбэтэх курдук түгэннэрэ баар буолаллар. Баар буолаллар. Билин уже бэлэм буолла. Чэ таһаарыахха. Бириэмэбит ааста. Көрөммүт баарын көрөммүт бэрэбиэркэлээбиппит. Бириэмэтэ кэлбит. Оо, наһаа туппуспут дьэ. Хайы, улах хардах. Бу биһиги эппит шашлыкпыт мини шашлык диэн буолар буолла диэбит да бэлэм буолла. Онтукпутугар эбии оҕуруот аһын кырбыыбыт. Оҕуруот аһа хайаан даҕаны эт аһылыгы кытары барсыахтаах дии. Бэстиэннэй гастроэнтерологтар да быраастар, терапевтар кэпсээннэринэн эт аһылык оҕуруот аһын кытта сочетайся диэхтээх. Оччоҕуна кини киһи куртаҕар түргэнник буһар, ыарахан буолбат дии. Василий дьиэ кэргэнин аһатарыгар хайаан даҕаны саҥаттан саҥа рецебы көрөр эбит уонна киэргэтэн уураабыт. Хирген аһа чөй буллаайда. Киһи тух аппетит да? Киһи аппетитин көтөҕөргө подачата эмиэ улахан оруолу оонньуурга. Уонна спаржабытын атытыыр улабыт. Чэй көрөөччүлэр барытын оттон бэйэҕит көрө истэ билэ көрө олороҕут. Биһиэхэ барыта бэлэм буолла. Билигин саамай өттүн бүтэһигэр Кырдык киэргэтэн биэриэх. Киэргэтэн уонна эмиэ амтанын тупсаран биэрэн петрушка. Петрушка уонна то бу маны барытын уурбуппутун кэнниттэн аны биһиэхэ чайбыт хаалла. Эмиэ наһаа туһалаах чэйдээхпит дии. Эмиэ витаминный облепиха диэн витамин бөҕөтө буллаа дии. Иммунитет көтөҕөр, давление түһэрэр, облепихалтан оҥоһуллар. Дьэ билигин биһиэхэ хаардаахха, тымныыга дьиэбитигэр тоҥон киирэн бараммыт чэйбитин начаас оҥостобут. Дьэ түргэн баайдык оҥоһуллар. Бу мин түргэнник бардын диэммин кыратык кыратык хара чэй кутабыт. Онно хорох тугун отонун отонун блендердаах кэбиһээччибин. Уонна отону бээтин. Уонна отонун бээтин эмиэ. Эмиэ хара холоһунунан дии. Бачча хөп буолуо дии. Уонна ити ууннан көннөрү кутан кэбиһэбит. Сахардыыгын дуу? Ох, сахар оннугар мүөт. Ээ, сөп. Мүөтүн үрдүөр кутаҕын да? Мүөтүн үрдүөр кутан суурайан кэбиһэбит. Хотя элбэх мүөт тохтора да үөрэтээччилэрэ били кылааска мүөт кутуллубат диэн диэччилэр гынан баран сахар оннугар биир мүөт туттарга олуһун олус оннуке туһалаах буолуо дии сахар оннугар аха не диэн этээччилэр дьэ били ити ууга мүөтү хуурайар наадата хуох диэччилэр Ол гынан манна эбии амтан уонна һыт игин һыт айын чабай олох дыргыйан олорор. Уже уже бэлэм буолла. Эти блендердаабыт буолан. Аха. Тутатына барар эбит. Эссе кырдьык мүөттүөхпүт. Хирург быраас бэйэтинэн оҥорон көрдөрдө биһиэхэ онон туһалааҕа бигэ туһан туһалааҕар биһиги бигэ эрэллээхпит онон күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны манныгы оҥостон иһээрин бу кыһыҥҥы тымныы киэһэлэргэ тумуттан харыстанан иммунитеты көтөҕөн оҕо да иһиэн сөп буоллаа димэн оҕо да иһэр Баблипиха диэн отон билин билигин үрдээҕин элбэх атланар. Үгүс маҕаһыыҥҥа баар буолар дии. Оннук. Наша үннүк. Эти баарын били кэпсэтэн аһарбыппытыгар эйиэхэ ити былааннанар кэлэр ыарыһахтарга пирэй оҥороллоругар сылга 800 киһи аҥаардас үөс тааһыттан ылтаан кэлэллэр диэбитиҥ дии. Итини киһи хайдах суох гынан эрэ буолуой? Ону чинчийэн үөрэтиэххэ наада. Онно профилактиканан дьарыктаннахха мээнэҕэр суох буолбакка таһын аҕыйар сөп буолуо. Олох барыта хүтэн хүтэн хаалбат буоллаай. Оттон туох диэн этиллэр дии былыр сахалар үөс тааһ үөстэрин тааһын ыланнар көмөн кэбиһэллэр диэн. Ол кытары төһө сөпсөһөҕүн уонна таҕайаҕын. Ону Ким ким даҕаны бэрийэ көрбөтөх буоллаа дии. Ол иһин киһи биир итэҕэйбэт. А так киһи үксэ ону итэҕэйэр киһи иһин биир үксэ тааһын илдьи бараһатаан ханнары көмөн кистээн айыларыттан ааттаһаллар быһылаах. Онно хаанна таастанамыха, здоровой дьыха диэн уун көрдөһөр. Аха, ол ол көдьүспүт киһи ханаатыгар ким биир туһалаах буолуо диэн. Аха, отоннук туһалла дьэ киһи итэҕэйэр буоллаҕына били кыдьык туолар диэн этэллэр батта. Тибиһи оттон биэрибит бүтэр уһугар тиийэн кэллибит. Бу көрбүккүт курдук наһаа үчүгэй минньигэс олох рестораҥҥа кэлбит курдук ас биһини оҥордубут дии. Сылгы этиттэн кыра бэрт түргэнник духовкаҕа буһар шашлык, ыһаарылламмыт спаржа. Бу спаржабытын гарнир оннугар. Бу спаржабыт гарнир оннугар бу лук бииһэ улиһин туох клетчатка буладин учулуттаха улиһин гарнир оннугар хаама хөптүбэһэр. Хортуоска ирис оннугар биһиги маны сиэбит уонна оҕуруот аһа биллэн турар эбии буолар. Уонна оттон маны барытын иһэн баран наһаа үчүгэйдик биһиги итти минньигэс облепиховай чайынан түмүктүүр буоллахпыт дии. Э, Василий, биһиэхэ бу эфирбытыгар кэлэн үлэҕиттэн быыс булан, наһаа бокуой оһох үлэлээх буолуохтааххын, биһи билэбит. Быыс булан кэлэн биһиэхэ бу ыалдьыттаан көрбөккүт да төһөлөөх үчүгэй минньигэс аһаастаабыккын көрөөччүлэр көрөн олороллор. Махтанабыт эйиэхэ. Уонна дьэ быраас киһи, хирург киһи биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Түгэнинэн туһанан бу асчыт биэриигэ ведущайга үлэһиттэргэ махталбын тириэрдэбин ыҥырыыгыт иһин. Онно көрөөччүлэргэ баҕарабын чөл олоҕу, аскытын көрүнэ сылдьын, онно ыалдьыман. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Василий Слепцов бу наһаа үчүгэйдик оҥорбут бүлүүдэтин хайаан даҕаны үтүктэн эһиги оҥороххут, амсайыаххыт диэн эрэнэбин. Уонна минньигэстик аһаан.